Aphrangsi kadokave aphan semi kardom pajirlo. Bangso video along ilitum chethan damnang nelikai alamo. Nanglitum pensi comments nangpidunlo. Nelikai alamo bihek pen non an kopi koson ma, konat arong ma, nangli men koson ma, lo kacharli ko-an angdeng ma, lahai nangchethan tha pu, lasi ilitum chethan ponnang thihek pen. Aphrangsi ke neli men nanglitum aphan nangthanpo. Video along sitame ahut pen ke thanponlo, neli men ke Mukut Kramsa pu. MO abang kali, MU, MUKUT, Mukut Kramsa. Hindi pen mukut pulo tangte la crown pu aphanlo mate la recho aputhup aphansi pudamlo. Lapen ke neli rong abang ke Samelangso, Dokmoka pen 17-18 kilometers bak dolang. Samelangso la market along ma, nanglitum jongsi nanghumriji pulo tangte vang-ik tame. Arlo arlo kedam reni athai abang ke avelo, la tovar akung matlo. Neli family along non mat dak kedobom ke lake kadokave pen bangpo, neli bong inut do. Lapen ke neli hem asor, lapen ke neli sopo, nelitum bangkethom, lapen ke neli pai. Neli po abang ke avelo. Lapen ke neli ik atum abang ke Diphu Taralangso si do. Alanglitum hadak kedo ajir ding-olo. Amatsi non abang ke dak kadokave lake bangpho dolo. Lapen ke neli ingjir sitame dolang, alangli ke Jengkha si lelo. Lapen ke nanglitum chining tungtuk thaiji neli kopi a-profession mate kopi asai si keklemlo. Neli inut thanbang mate teacher. Sitame government a-teacher kali dei, neli ke private alongsi choklemdunbom. Lapen ke isi abang ke lalo content creator lo, neli la YouTube along sitame video nanglitum aphan nangvanpibom apotsi content creator pu sitame neli chethan nangkokpo, lasi neli inut content creator lo, YouTuber lo. Dothulang neli keklem ponpon, neli sai chotiki asai sitame ning hangpik. Laso apotsi neli prekjam prekjam athengpi arong lahai sitame cho-edun. Lapen ke inglong arlok kedamji aphan sitame neli ning hangpik. Apor jongsi longlo pulo tangte, mate la school kave hulo pulo tangte neli ke nohok ta damdelo. Nane town city ajo kejui damji abang ke jumhek, neli kedamji ke inglong arlok si arlu damji. Hadak nane methang kove arong ke lahai cholang dampo. Pen ke prekjam prekjam arong sitame do, halahai chelang dam dampo. Neli town city komantu tu si kedamlo pulo tangte, kenangsot ahut si neli town city along kedamchot. Kenangsot ahut nane hospital kedam nangji puson. Lapen ke pine lahai solom kechun un-edet ason pulo tangte neli town ajo ke damdam. Sitame ini kejui dam pangtar abang neli penang pinung damde. Lapen ke nanglitum chining tungtuk thaiji, neli ko-an angdeng ansi lo kecharlilo. Neli lo kecharli angdeng do-olo ingtui-olo pu abang kali, neli BA chot, BA mate arts. Lata neli honours do, na major subject la ave, simple BA si neli chepapass ponlo Thong Nokbe College pen. Neli matric kepass ke 2010 aningkan, aphi abang hadak pen pass det pen Thong Nokbe si dunphitlo. Higher secondary first year pen graduation an neli hadak si chepatang. Aphi IGNOU lo master degree anlo sitame neli patangtedetlo. Halaso ahut ke-en lake English a-subject si endunlo sitame neli paplengple. Kopi pulo paplengpledetlo pulo tangte alam dopiklo, neli pirthe kerengji aphan sitame sai choklem nangkok ajoine. Halahai kecharli hinat abang ke sabut tikukdetlo. Neli labangso BA kechepapass tame joike pen le chepapass kali. Athe neli family background jongsi langlo pulo tangte thangnat sitame ave. Lasi nelikai alamo nanglitum aphan nangchethan ponpo, bihek pen non kethe an. Neli thihek pensi nanglitum aphan nangthan ponpo, athe than pon clear-lo pulo tangte nanglitum sitame chinilo. Bihek pen non an ke neli ke 34 years ta kele thupo mate le-etlo. 1991, original ke 1991 si neli mang kethek. Lapen ke documents along 1994 si bikoklo. Lasi 1991 pen non an jongsi langlo pulo tangte 34 years lo. Lasi la 34 years angbong jongsi nanglitum aphan in details nangthanlaplo pulo tangte lake nanglitum sitame chinilo. Lasi main main important ansi nanglitum aphan nangthan ponchotpo. Neli maha kethek abang ke lake ha nelitum arong do, Kramsa arong pu do, la Samelangso main town mate la Samelangso main market pen 2-3 kilometers bak do hilang rong atovar. Amatsi neli mahang hadak theklo sitame aphi class kevang, school kevang siksak chetlo, athe school mesen ke dak ansi dokok, dak la Samelangso ahithi adung ansi dokok. Amatsi nelitum abang aphi dak vangjuilo, la market mate hithi alongsi vangjuilo. Dak nelitum alongle sitame do. Lasi daksi nelitum shift detlo mate vangjuilo. Dak school kedun mesen avarsai kelongji aphan. Athe nanglitum sitame chinilo, arve janglo pulo tangte rong atovar ke lake inghan harnu pikpik, inghan dopikpik. Neli bihek angko lo charli adim ke lake Saint Francis de Assisi School pusi pulo, dak Samelangso amat private mate mission school. Halaso ahut abangke mate la 2007 aningkan ahut mate laso aphrang sitame lo, dak abangke Samelangso abangke high school avedet, English school abang. Assamese school abangke do, high school an dolo sitame English school abang high school ave. Bangso Saint Francis along sitame class 7 anvet. Nelitum a-batch la class 7 exam toklo. Aphi abangke nelitum sitame chekak laplo. Prekjam prekjam school dunlo. Adek atum abangke Nagaon dunlo, Hojai dunlo, Diphu dunlo, lapenke Dokmoka kedun atum sitame dolo. Sitame neli abangke Dendekhat English Model High School si dunlo. La high school angdeng mate 8, 9, 10 angdeng ke. Athe neli background abang la-an me-o-edet, athe neli bihek angko pensi nelipo abangke chevoijuilo. Neli class 3 ne class 4 ne anvet langbom nelipo kechevoi abangke. Alangliphan se sitame langlaplo, Guwahati an sitame ponlo, langdamlo. Sitame un-edetlo, lapenke mandir along an sitame ponlaplo, lapenke kopima ili Karbi ase do, lahai an sitame klemlaplo, avarsai si kavelo. Amatsi aphi bidi kejutlo, nelipo amatsi alangli abang dhorom kachelarji aphansi alangli ning hanglo. Isi ning kethe pensi dunlo, sitame aphi keso khaipiklo ajoine un-edetlo, sitame labangso kedun pen neli ongdung abangke halaso pen sitame Christian, alanglitum si kadokave kenangji ason an sitame nangpidunbomlo. Halaso ahut abangke neli hem sitame kirupo pu angdenglo. Lapenke approve ke ave, approve ave mane approve dolo, nelipo aphan abangke mane si kelang un-eplo, la apok abang kangpringlo, athan sitame bhari, bhari athan dokoklo. Kemang humeme alam abangke alangli bangso pirthe pen kechevoi pen mate achethe kechevung pen ke bangso apok along bhari arlong ason kethe tan sitame avedet. Amatsi nelitum sitame matha, halasonsi matha ponlo, mane si kecholang un-e. Nelitum ahem sitame kiru thupo angdenglo, halaso ahut phelang hem si dolang. Lapenke anujok an sitame avepinlo. Arve janglo pulo tangte arve pen sitame charsilun charsilun me kejang sitame dodolo. Labangke ahok alam ho, lapenke halaso nelitum det lapu kali, neli family atum sitame la-an strong o kalidet, amatsi alanglitum sitame nangrap thekthedetlo. Alanglitum sitame amethang problem dokok ajoine nangrap thekthedetlo. Sitame aphi Christian dunlo, lapenke la isi amondoli atum pen sitame nangraplo, bangso ahem sitame nangkimpilo. Lapenke dolo, prekjam prekjam cherap seroibomlo aphi abangke. Halahai kesung ajoine si neli private school ke dun un-edetlo. Lapenke neli jirpo atum angtan dunlap sitame neli abangke la ta kitibok nai mate model school si dun ronglo. Lapenke halaso ahut mate la neli batch ke lake neli inutvetlo. Government school along kedun ke neli anvetlo, lapenke kitibok nai ke neli anvetlo. Kechengsi angko neli ning oipiklo, neli cycle pensi class damdam, lapenke hadak le damlo, kecheng angko ning oilo, athe jirpo atum an ke angtan si charlilap di. Neli abangke daksi nangkroikrai lapulo. Sitame aphi hadak sitame jirpi jirpo atum dolo, chingki chethanlo, hadak sitame aphi abangke ning arong pensi lo charlidun. Sitame neli akemang abang lasonlo. Isivetlo, lo charli abang patang nangpo. Lasi hadak class nangkethan meme abangke neli langledetlo. Porhi nangpo, porhi nangpo, la porhire damelo. Lasi 2010 aningkan an abangke class 10 lelo. Halaso ahut matric toklo. 100 plus candidate do haladak school. Candidates dopik, mate students dopik. La result aphi klanglo. Result klang ke badu sitame first division long abang ave. Second abang long abang do, neli sitame second longdunlo. Lapenke inut Boro arloso do, lapenke inut Bengali arloso ne pine ho. Nelitum abangke thom abang second dunlo, lapenke penang dunke third dunlo, lapenke penang dunke fail laplo. Aphi hadak pen pass det pen Dokmoka Thong Nokbe si admission henlo. Laso sitame struggle bomlang, struggle ke jut un-elang. Athe Samelangso pen Dokmoka an class kedun joike ke. Lapenke halaso ahut bus atum sitame nangpon ingtungte, athe nelitum bus fare mate anam sitame nelitum pilapledet ti, ingkoi adim nani sika caption pichot ti amat alanglitum sitame nanglang selet, nangkepon selet, lason sitame dodo halaso ahut. Amatsi neli abang mathalo, cycle pensi veklet veklet. Amatsi neli Samelangso pen Thong Nokbe College, Thong Nokbe College an kedun, neli cycle pensi kedundun. Cycle la me-o ajat kali, lake bura cycle pu la sahum kethe athe la ta ban lang. Dak pen Samelangso pen Dokmoka an ke 17, 18 kilometers bak do helang. Dan anlo cycle kevek. Sitame neli vekdet aphi sitame hem vanglo, nangsangjoi thangta klemkle lapu kali. Neli la college mate la higher secondary pen lo kechenglo, higher secondary pen BA pass pin anlo neli osomar atum aphan lo mate la tuition kethan pen loksi neli lo seme kecharli. La admission aphan punon, books aphan punon, la kenangsot an sitame neli methangsi kachirilo ahut neli pai sitame nangpidunlo, nangpidunde pin lapu abangke pu un-e. Si neli la first year pen BA chepapass det an tuition loksi kethan. Tuition fee ta kechengsi ke only 150 vet. Per month 150 vet. Lake 2010-11 aningkan lo. Lahai pensi neli books chenamlo, admission mate la registration, prekjam ason along an sitame khoros lo mate pachun ponlo. Lapen det aphi neli 2015 aningkan abangke neli bachelor degree abangke pass det. Neli back subject ave, semester tin sitame, semester si kepho kephodun lang neli ta. Kephodun cheng atum lo bon, neli batch abangke neli matha ateng ke. Lasi neli back subject puke ave, neli pass dun pame. Grade abangke ko-an ne grade B ne, grade C ne, grade C ne alom ta do bon, adhek semester ke grade B ta dolo. Grade A abangke longdunde ne pine. Sitame adhek subject abangke grade A kelong do. Neli marks kemenei kopi subject lo pulo tangte English. English abangke neli high school ahut sitame mepik, higher secondary ahut sitame mepik, lapen ke degree ahut sitame mepik. A side neli kelong long. Sitame neli keveknei subject, high school ahut keveknei subject abangke mathematics. Laso pusi non sitame mathematics abangke neli vekpik lang. Lapen ke neli mathalo labangso a-subject ke penang an atum ke vek ma pu. Neli ke vekpik maths abangke. Non abangke methangsi non ta charli charlisi non ke asa-o sitame kethek. Lalo, aphi abangke BA pass lo, aphi IGNOU along sitame admission endunlo English. Sitame pirthe kerengji aphan sitame klem nangkok, kaprek kaprek asai sitame klem nangkoklo, athe hem sitame lason lo. Condition sitame me-olo pu abangke kalilang, sitame asap-o muchotlo halaso ahut abangke. Aphi BA pass det pen abangke neli Bridge of Hope pu do, la missionary asai lo. Underprivileged mate keduk kelak atum aphan isi a-project lo lake. Dak lo sitame thanpo, prekjam labangso oso kenangji ason an sitame pipilo. Labangso project along. Halaso a-project alongsi neli sitame sai choklemdunlo. Labangke neliphan posting lake Hamren si posting. Hamren Rongkangtui pu do hadak. Hadak Rongkangtui alongsi dolo, labang hadaksi neli klemlo. 3 years neli do, neli hadak. Sitame aphi COVID-19 labangso alam nangleroklo, labangso keso coronavirus pu nanglitum sitame arjulong pon tahai po. Amatsi nelitum kadokave sitame hem vangruplo. Hem vangrup amat aphi abangke bangso corona jut-et sitame asai abangke chengchedetlo. Amatsi neli school alongsi lutdun choklo. Bakpani school sitame neli thandun lang, Wellborn English High School pu. Hadak neli ningkan hini ne lo thandun lang, ningkan hini ne ko-an ne, sabuteng ne holo. Sitame hadak thandun lang. Aphi abangke hem pensi helat boi apot asap-o siksak sitame dolo, hadak kedo ahut sitame dolo, sitame neli hem vang do nangkok amat. Hemsi dokoklo, hem pensi up down voilo sitame la arve kejang ahut abang kedam ke abang asap-o siksak chet titi amatsi neli hadak abangke ington ponkoklo. Aphi abang neli dak methang Samelangso along la neli kangpu a-school, mate established a-school, Aturing English Academy pu, daksi neli vangjuilo. Labangke non sitame daksi thanbom lang. Lasi non an sitame life abangke struggle ponbom lang. Neli prekjam prekjam bangso pirthe dotik an plangpik nangji pu abangke neli mathathe, neli life ke simple si kedo kangting. Sitame pu pirthe kerengji aphan sikai sini abangke kadokave sitame lake kenangsot apot, labangke kadokave sitame choklem nangkokpo. Lasonsi neli sitame pirthe kerengji aphan pu sonsoni choklembomlo. Nanglitum akanghon pen sitame, YouTube pen sitame, sikai sini vet sitame longvoilo. Dopik pu abangke kali, nanglitum sitame chinilo. Views kelang pen sitame chini, ko-an si tangka longpo. Sitame longlo, sikai sini vet sitame longponlo. Pine pina kenangsot ahut abangke neli sitame chonam longlo, mane chokhoros longlo. Lason thakthak si school pen sitame ong-edet sitame asap-o longlo, tuition pen sitame asap-o longlo. Labangke neli sai chotiki abang ning hangpik apot nane kove lahai abangke cho-edunlo, the-o-e lang ejon apar chet. Anke dolo pen anke elo. Lason thakthak si non kevangji arni abang neli si angko planning thulo, devak mate rubber plantation lahai sitame klemji pulo, labangke cheng sitame cheng pon-etlo, sitame e abangke e lang, adi abangke panlaplo. Adi abang panlaplo sita a-rubber abang nangli derchet. Non alom si nangli rong. Amatsi apor sitame par-etlo, edunlo, lasi next year si edun pitpo pusi mathalo. Lasi neli planning abangke lasonlo, A-life abang simple si kedo kangtung, lapen peaceful si kedo kangtung, lapen kadokave pen sitame neli mesen pensi kedo kangtung, chebohong tho, chingchek tho, cheret lang selet tap tho pu lahai abangke neli ning hanghe. Lapen ke number one abangke neli most priority pi lake e-health aphan, e-ok epran abang mesen nangji. Neli akemang kethenei ke lalo, e-ok epran abang mesen nangji. Nanglitum sitame chinilo, health is wealth. E-ok epran jongsi mesenlo pulotangte ajat asai sitame ilitum choklem unji. Lapen kerengji aphan sitame ilitum avarsai doji. Sitame e-ok epran abang jongsi hengnolo pulotangte ilitum thek sitame theknakpo, bidi do sitame bidi donakpo, thangnat sitame klem un ningthidetpo. Lasi most priority neli pi ke e-ok epran abang mesen nangji. Lapen ke pirthe dotik an erideng tangka do punon ave punon, ning arong pen dodun longverte pu lasi kemang do. Neli tangka avedet ahut sitame dodo, tangka avepin ahut sitame dodo. Sitame neli halaso sitame isi positive minded pensi dodo. Mate tangka kedo ahut ason ning karong ateng si neli tangka kave ahut sitame ning arong rong. Asabo prekchet kedo do, asabo matha chematha-i kedo do. Sitame neli tension enredre. Lapen isi non puthot akemang dothu ke lalo, non neli sopo do-etlo. Alangli men lake Kerai Kramsa pu. Non mat ke chiklo jonthom avelang. Non isi akemang ke lalo, alangli abang mesen pen theding nangpo. Lo charli pame nangpo, pine isi mesen ason alangli choklemdun nangpo, mate rat aphan sitame isi ale kedo ason vanthek nangpo lalo. Simple life si neli kar-ilo, sitame kadokave sitame pirthe kenangji aphan ason an ke lake ar-ilo. Lason thakthak si neli sitame isi mesen hem do asonte pu la sitame kematha dolo, sitame neli tension abang chipipe, dote dolo, avete avelo, lason abang si matha lapen gari motor mesen, mesen bui pupelo, pine chelon chedan gari motor dote pu laso akemang sitame do, lake kadokave along sitame dolo, natural lo. Lason avedetlo pulotangte lata sitame chokche. Lahai jongsi avedetlo pulotangte ilitum kebor-i sitame bor-i ponpedetpo. Laso pusi prekjam prekjam ason sitame ar-i nangji. Ar-i nangji puvoiphit sitame ilitum tension abang chipipedet nangji. Itum kelong un-e ason dolo pulotangte penang an atum ke aning chepasiksak-idet titi. Halason abang ke kalidet nangji. Sai abang ke ajar sai sitame bor-i pon nangpo, klem pon nangpo. Sitame hala kelong un-e lang ahut mate kelong un-edet ason do sitame ilitum abang ning chepasiksak nangne, ning abang chepathi nangne. Un-an abang klem pon nangpo, longte longpo, longlete longledetpo. Sitame keklem abang ington ponpedet nangpo. Lapen ke nanglitum chini pon ingtung tahai, neli konat adim lo kedam kangtung nai ke pulotangte, neli ke lahai soloma pirthe abang ke dam ingtunglo, ingtungtelo sitame la-an dam ingtungret ke kali. Sitame ison adi elong adim do, Switzerland, Grindelwald pu ne pine neli la YouTube alongsi theklong. Mepik adim, peaceful pik hadak. Nanglitum sitame YouTube along thek pon longji, Switzerland, Grindelwald pu ne pine halaso adim. Langmepik, neli abang halason a-nature alongsi kedo kangtung. A-environment sitame mepik lapen hadak natural beauty. Langsun doji, bap sitame mepikpik. Nanglitum langtha, neli lam abang explain thekthedetlo. Halason adim si neli kedam kangtung. Sitame labang impossible ji, Switzerland an kedam nangji abang ke lake amso kali. Sitame neli ning kehang abang ke lalo, dam thekthedet sitame monit atum do di. Ilitum long un-edet ason sitame ilitum kar-i do do. Lason thangthak lo neli sitame kedam kangtung adim ke lake Switzerland lo. Sitame kedam longji aphan abang ke lake imang ke mana tenglo. Labang neli ning kedok nai athe sirik kopilo pulotangte tharve henlo. Tharve si ning kedok nai pu aling kali, atharve pen atharve chot. Ajak tharve thordaklo pulotangte neli ning dokde labang ke. Nempruji nangpo, chomesen nangpo, lason lo. Labang ke Karbi han ilitum along prekjam prekjam do. Lasi ne favorite Karbi dish mate Karbi curry ahan. Neli ning kedok nai lake uvai pen pine han kanglit. Ajat sitame chok, ajat arvo sitame chok, sitame bijang nai pen la uvai labang ke best lo, neli ning kedok nai han lo. Kangmoi nangji angta. Neli lapu thang asai ave ahut kopilo neli keklem ning hanglo pulotangte, mate la time pass ahut lo. Aphrang ke guitar rot rot neli lun sitame lunpik, thekthedet sitame pu ekdom hang ongpo. Non abang string sitame daklap, guitar string an sitame ave. Non abang asabo boring hoilo hala abang ke. Non abang ke ako rot thuji pu sitame lapu lapen pen apor ta ave, amatsi neli string sitame chenamne lang. Nanglitum jongsi neli lahai kelun tap alun nangji pulotangte Facebook along neliphan nang follow non, neli upload ji ahut pen ahut ke. Lachot ta kalilang. Dothulang neli film kelang sitame ning hangpik sitame neli Hindi a-film abang penang penang nangle. Neli la action a-film langpo, science fiction a-film langpo, English a-film di, Hollywood a-film si neli kelang nang. Karbi a-film abangke langjai dodo, sitame Hindi abangke langlepin pule pudet sitame choklo. Akimi a-film kopi pine neli thangnat sitame chinine, jongsi Bollywood Hindi a-film lo pulo tangte. Labang kopilo kelang selet nailo pulo tangte serial. Serial pu abangke neli ke non an sitame langle langvot. Aphrang langlo. Aphrang langlo bihago Shaktiman tho, Junior G tho, lapen ke kopi pine tingli bu plot sitame Shaktiman abang lo kelang nai. Hala ta isi serial lo, hala abang ning dok thupik. Sitame non aphi abangke non lom abangke lahai do ke di pipi serial nai do. Lahai abang neli langle. Neli ke ajat a-film le lang sitame mate ajat ason le lang sitame jutlong nangpo labang lo. Lasi CID abangke langthu, ade CID sitame jutpon vet vet vet. Lason jutpon vet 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 ason abangke langpon ingtung. Sitame serial abang neli langpon ingtung te athe ebeng vetpo next kopine pupo hala ta nangpalangdun memepo. Ke kelang verji sitame apor ave. Lasi neli serial abangke langle. Lalo lasi neli life abang sitame struggle bom lang. Sitame neli satisfied lo, amut pi alam abangke lalo. Neli non ko-an ma kelong, ko-an ma kedo, la-an pen sitame neli ning arongpiklo. Ning arongpiklo puvoiphit sitame la-an suse kelongji aphan sitame neli struggle bom lang. Sitame neli non do-an sitame ning sampiklo. Jongsi neliphan la-an avelo nangkebipo, nangpangtuitelo pu sitame neli abangke satisfied. Neli non koson ma neli life kedo, laso ateng si neli sitame ning samlo. Lapen jongsi Arnam jongsi athak nangrungpon hilang pulo tangte lake kaprek alam lo. Neli sitame bangso alam abangke accept lo. Lapen ke neli struggle kedo bom sitame kaprek kaprek neli ke mangponpedetlo. La plantation lahai klem pamepo, la sitame isi avarsai lo, itum kadokave sitame chinilo. Karbi Anglong non abangke longle phelang abangke dolang. Laso apotsi itum lahai longle abang pu kebi pajoije ra itum prekjam prekjam ale kepavangji ason jongsi klemlo pulo tangte hala abang mesenji. Laso apotsi itum kadokave sitame longle phelang itum cherai kom nangji. Ning duk meme alam lason lo. Non prekjam prekjam a-company kevang pen sitame penang an Karbi atum akesung dolo. Non nelitum na sitame isi angring do. Angring do, ladak pen sitame 5000 bighas keponji pu alam sitame angring do. CBG atum. Mate labangso Napier grass ke-eji adim non alangtum ko-an percent ke survey lo pusi arjuponlong. Lasi labangso aphuthak sitame puthot neli matha ateng ke chesong nangkok pone kopi pone. Bangso aphuthak abang itum mo next video along itum chethan nang, mate mo kevangjilang video along puthot itum chethan nang, kopi koson ma pine alam do ma ave ma pu. Bangso aphuthak itum chethan nang pame nang sitame non abangke la-an clarity abang long pameme lang. Neli nanglitum aphan nangkethan an alam, bangso video along nangkethan an alam lake aju puke thangnat sitame avelo. Lake ahokpet alam lo, real story lo, mate reality ke lalo. Neli life aphuthak, neli kai alam aphuthak ke. Dolang nanglitum aphan nangkethanthe dolang. Sitame puthot mo apor mesenlo pulo tangte itum chethanpon bom nang. Lapen ke choro parpiklo nanglitum bangso video kecheng pen kejut an kelangpon thek apot. Lapen ke diya tha nanglitum request dopik, video request dopik. Laso aphuthak than tha, lason tha, lason tha pu. Neli kaselam sitame apor ave, lapen ke jongsi nanglitum comments ateng neli selam lap nangji pulo tangte lake arnisi isi isi son phli son pho bak a-video neli selamde nangji, upload de nangji, anlo pulo tangte chetangpo. Kali pulo tangte sungkrungji nanglitum request video an kevan lamji aphan abangke sungpikji. Lapen ke adhe ke matha ta mathapon nangkok, adhe ke topics abangke vanlo pulo tangte views doji ma ave ma, last time ke matha do athe video recording, video kaselam, editing lahai apor nangkok titi, penang an ghonta ghonta nangkok titi. Laso apotsi selam pen jongsi views nani 5000, 6000, 7000 views vet pulo tangte thangnat sitame ale avedet apor padam chot nangnak titi. Laso apotsi adhe ke topic abangke nelitum as a content creator nelitum sitame mathapon nangkok titi. Kopi a-topic kevansi monit atum aning hangji ma, views doji ma, la sitame matha nangkok. Jongsi views avelo pulo tangte lake apor padam chot asonsi mandet jo. Lasi nanglitum kadokave sitame chinilo. Apor abangke ilitum chinghon un nangji. Apor abangke precious pik. Bangso video along sitame la-an ilitum chethan nang chot nang. Kevangjilang arni puthot ilitum chetong thu nang. Dome thangme kardom.